উপর, উপর একদম উপর থেকে। কিনার থেকে লয় না, উপর থেকে নিলে ভালো। ওইটা যাইব কথা, উপর থেকে দেন না। अच्छा, अच्छा, पूरा 600 हो जाएगा, हाँ? अच्छा, 600 फैमिली को। ONGC as well as the Tribal Officers Teachers Society for coming here to help the needy people in a crisis, lockdown, COVID-19 period. So I welcome and thanks to everyone, especially the asset manager, and also I do not know who is holding what post, senior officers of ONGCs and the officers of the Tribal Engineers Society for taking such a very good step to help the poor people. Thank you. And all collectives, and all ONGC. Tini ONGC bai Tribal Engineer Society borok miliwi chini oro je Bikram Molsom Champabari ani block elaka o, Belbari block elaka o borok mairung maikha bagnani bagwi phaikha. Aboni bagwi borokno chwng hambai rwo. Tabok ang kok sanai mankha hai se, norok jotono saimano corona, COVID-19. Corona kintu omo kintu solonai rugi, solonai jat. Tabok agibo Tripura o khoroknwi manjakmani. Borok to hamwi thangkha, khoroksa Gitarani Mojumdar. Tarpore TSF tai khoroksa borok bo hamwi thangkha. Abo kintu norom jat. Tabok hai haino BSF khoroknwi manjak phikha miya bo. Bujiskha? Tabok bising bising bwswk rugi manjak tong kuno nichita kwrwi. Aboni kuno bithi abiskar wngya kho. Kuno treatment kwrwi. Nije sak sak se treatment ma khainai. Treatment tamo aboni bagwino chwng jottono phataro nokha khe mask, omo hai. Mask kwrwi hwnkhe ri no phano ma khanai. Nwng phatarni thangkha hwnkhe yak sudi. Sabon bai kaham khe ma sunai, yakung yasui no ma hapnai. Bukung rok hai khe ta romdi, karon oro hapkha hwnkhe nini obo bosbongo hapkha hwnkhe no infection wngwi, abo bai no sas kosto wngwi borok ma thwi. Hwnkhe nirok je right, right. Right, right. Okay, okay. Okay, sir. To nirok jara bokhorok bukhugo khapjai nirok ri khopdi, jara mask kwrwi khe hachalo thangdi. Komse kom 1 meter, 2 meter hachal nirok tamni hai khe ma bacharo ba. Tabo ani oro rugi tongkha hwnkhe nini oro soloi mano. Aboni bagwino 1 meter, 2 meter hachal khe bazaro thango, bazaro crowded hwnkhe nirok ta thangdi. Bui pai thang phuru thangdi. Mui kwthwng jotono sui ma tisanai. Bujikha? Ang sam bwdwi bujikha, hwnkhe nirok joto keseng khe bachadi, nogo thang phuru bo haino nirok joto yakung yak sui si nogo hapdi. Kebono bisas ta khaidi, tabok attiyo sojon Bombay, Delhi, Kerala ni pha phaikha hwnkhe nirok nobo alada khe room o tongdi. Logo logo doctor o khobor sadi, hwnkhe ano khobor sadi. Chwng joto logo logo doctor no pathoknai, 14 din bono alada khe ma tongnai. 14 dino rugi nukjaya hwnkhe to abo onno bepar, nukjak hwnkhe no onno bebosta wngnai chikitsa ni. Bujibai khe da? Abo sadharon bepar ya. Sara prithibi tini jora tei more than 33 lakhs. 33 lokho ni besi borok tabok jora tei thwikha. Doctor, India boni tinjon doctor thwikha tabok jora twi, doctor si. Amo sadharon bepar ya, nirok bazar thanglai he ha, daba nunglaio, kuthumlai haiya. Kailabari, sraddho, shanti tabok ta kuthumdi. Thusa tangdi, tabok hachalwi ma tongnai. Yak handshake ya joto ko haisi ma khainai. Agini handshake kwrwi kha tabok. Bujibai khe da? Hwnkhe abo nirok bo maintain ma khainai, joto paran borok ma khainai. Aswkno, thank you. ONGC, आपको मालूम है, हमारा पूरे भारत देश का, हमारे इस महान देश का एक बहुत बड़ा कंपनी है, जो जहाँ जहाँ भी है, असम में है और आपका तमिलनाडु में है, गुजरात में, हर जगह इस तरह का जहाँ भी हमारा लोकल लोग हैं, उनका पूरी तरह से हेल्प करने का कोशिश कर रहा है और हम ये आगे भी करते रहेंगे। हमारा आप लोगों से ये प्रार्थना है, जैसे मैं देख रहा हूँ हमारे बहुत सारे भाई लोग यहाँ पे जो है, किसी ने मास्क पहना हुआ नहीं है, जबकि सारी दुनिया में चल रहा है कि आप जहाँ भी निकलिए, घर के बाहर निकलिए, आप मास्क पहनिए और अननेसेसरी जो है किसी की एक की गलती की वजह से पूरा समाज के ऊपर तकलीफ ना आए, वो देखना एक एक आदमी का फ़र्ज़ है और हमें ये चीज़ को है बड़े अच्छे से पालन करना है। ये मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, आप अपने घरों में भी जाएंगे, अपने घर वालों को, अपने साथियों को समझाएं कि हर तरीके से ये जो हम एक बहुत ही कठिन परिस्थिति से जो हम गुजर रहे हैं, इसको अगर कुछ भी लोग बीच में ढीला पड़ेंगे और हर फैमिली हम दो मास्क दे रहे हैं, तो दिखा दीजिए, ऐसा मास्क दे रहे हैं। सभी फैमिलीज़ को हम दो दो मास्क दे रहे हैं, इसको आप धोने के बाद दोबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सब लोगों को आपने फॉलो कराना है, वरना कुछ लोगों की गलतियों के कारण पूरे समाज के ऊपर खतरा आ सकता है और यही टाइम है कि हम रोक सकते हैं। अभी तक भगवान के दया से त्रिपुरा के अंदर ज़्यादा असर नहीं आया है, लेकिन फिर दो केस कल आ गए हैं, जैसे बीडीओ साहब ने बताया। तो हमें इसको यहीं पे रोकना है और यहीं इसको जो है ख़त्म कर देना है। तो उसके लिए सब लोगों को मिलके सहयोग करना है। पूरा जो है इसमें हमें जितनी भी जो जिन चीज़ों का पालन करना है, जैसे हाथ धोने हैं, बार बार हाथ धोने हैं, एक दूसरे से दूरी रखना है और मास्क तो हमेशा घर से जब भी निकले मास्क तो पहन के रखना ही है, उसको तो 100% फॉलो करना है। तो ये चीज़ आज जो मैं देख रहा हूँ, ये मेरी आपसे निवेदन है कि प्लीज़ आप दोबारा ऐसा मत करिए। जब भी घर से निकलें, अपना चाहे गमछा बांध लीजिए, रुमाल बांध लीजिए, मास्क बांध लीजिए, कुछ भी बांध लीजिए, बगैर मास्क के आप कभी भी घर के बाहर ना निकलें। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं फिर ये बोलता हूँ कि ओएनजीसी जो है यहाँ पर हमेशा इस देश की ओएनजीसी कंपनी है, हम सब इस देश के लोग हैं, तो आपकी ही कंपनी है। आप लोगों का जहाँ तक हो सकेगा हम लोग हमेशा सहयोग करते रहेंगे और आप लोगों से भी हम अपेक्षा करते हैं कि हमारे ऑपरेशंस में आप लोग भी अपना सहयोग देते रहिए। धन्यवाद। आओ, इधर आओ। अरे, थोड़ा घूम के दीजिए ना। आ जाओ, आ जाओ। चलो, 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 दिया तो दिया। पीछे से लो, पीछे से लो, physical distancing maintain हो रहा है, पीछे से लो। ये लोग दे रहे हैं ना? पीछे है कैमरा। नहीं, ठीक है, ये छाता तो पकड़े हुए हैं। बहुत जल्दी। Out khe phai khe tam bisu ba ha. Out khe phai ya se ko. ये चिरंजीत, आप एक काम करो, इधर से दो। इधर से पकड़ो। ये दे रहा है। लेडीज दे दिया। चल रहा है। दूर, दूर रहो। ये लो, ये ले जाओ। Stand one line here. Stand one line. This line here, one by one. Come, come, this line. That line will go there. That line, this line. इधर आओ, इधर आओ, लाइन में। Chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk song, chwng o jorao phai sok paijak Champaknagar ni Kasidas rwng nokhlao. Norok ani ulkuk phasing nugwi mankha na, tini Tribal Engineer Society Tripura, ONGC Agartala asset ni chubachu bai, Champaknagar tei Champabari ni biyalo klaijak lukurokno chubachu khlaijagwi tongo o jorao. Ani yang ulkuk phasing watwi phaimani bagwi panda chengya sini swkangno phat phat borokno bagwi ma rohorkha je relief materials rok. Yango tongo Tribal Engineer Society ni tang okra rok tei ONGC ni tang okra rok. Nugwi mankha na norok o jorao borokno twrwk twrwk khoroksa khoroksa khe bumung khuwi kainwi ponchayat, kainwi village committee ni Champaknagar tei Champabari ni biyalo klaijak lukurokno. Tamoni bagwi biyalo klaijak hwnkhe chwng jotono sai mano, lai thangnai 21 din, aboni yagulo haino hai 14 din, tabuk third phase o haino hai tei 14 din ni bagwi ha kotor gwnangwi lockdown bari rwjakmani chwng nugwi mankha. Borok samung kwrwi, samung humung ma tangya, nokni ma ongkhorya, hati borok ma thangya. Aboni bagwi jotoni nogono tabuk biyal, mairung kwrwi, berma kwrwi, thok kwrwi, abo hai mangpili rok nukjak kha. Aboni bagwi tini simi ya, Tribal Engineer Society Tripura borok uram uramno dalbidal amchaio, dalbidal kamio thangwi borokni mothani bwkhaktwi, borokni association ni bwkhaktwi obo hai khe biyalo klaijak lukurokno chubachu khlaijak tongmani chwng agi rogobo nugwi mankha. Tini bo haino hai Champaknagar tei Champabari ni o kainwi village committee ni wngya wngya hwnphano 110, 110 poribar no tini oro yapharjaknai. Ang mankha hwnkhe khoroksa swk bai kok sanani chaitoknai nukha, kwbang kuk bororokno manwi thangbaikha watwini bagwi. Yango manmani yagulo borok tabuk kiphilwi thangnai nogo. Nana nini bumung tamo kisa sala? Watwini bising phano. Ponjoro. Para khe? Champa. Tamo tamo mankha nwng tini oro? Mankha thok rok, mairung rok, aru rok mankha. Agi mana mankha bo hai khe? Manjakho. Manjakho. Bahai nogo o bordoni bagwi samung humung kwrwi, mairung kwrwi rok da wngkha? Kwrwi wngkha mairung, mairung se ma chariya rai. Mairung ma chariya, brema rok ma chariya. Tai bazaro bo thang manja. Sabo sabo tong nini nogo? Ate ma kwnwi tongo. Tai? Tai kwrwi. Tai kwrwi. Bahai ma tongkha tini bo manmani? O, tini bini ma bwkha santi ta. Borok jotono kha srangjak haino hai yang watwini bagwi mairung rok siya twi khe borok nogo twlangna nai tongo. Bo bai bo ang kok sanai. Nana nini bumung tamo? Joirokhi. Para khe? Champa. Para. Sabo sabo tong? Ani no da chwrai ma kwnwi tong. Tai? Tai kwrwi. Tai kwrwi. Sabo sabo aji sabo tang? Ha? Sabo tang? Ate rok ma kwnwi tongo, bumung khai Omrik bai Maria ta. Ate rok ma bumung. Bahai obo tamo tamo mankha tini? O ma mankha ko aru sotwi ai ko bo mairok, dairok, thao mankha ko. Sabo rw phai saijaman? Abrai chwng sama jabung manja. Obo tini o Tiprasa engineer khainai kaisa motha tongo, tei ONGC ni motha bai thansa khe borok tini yapharmani. Ta bahai ma tongkha bo morok manwi? Ama khusi ima tongkha chwng, kisa anando wngwi ma tongkha. Norok nugwi mankha na borok o manwi khwnwi rok manwi wngya hwnphano, salbrwi salba chanai. Haino hai tei khoroksa bukhukjwk nana kisa bathak di watwini bising phano ang kok sanai. Bumung tamo nini? Mongol Khirupni. Para? Krishnacharan. Krishnacharan. Tamo tamo mankha tini oro? Se nai sinai chak yang ta. Mairung 10 mairung kg. Daira mankha na, som mankha na, kai thok mankha na, alu mankha na, dail mankha na. Ha? Bahai ma tong, bahai ma tong obo magana manwi? No, kaham no. Kaham no. Norok nugwi mankha na, belai khe bwkha srangjak bo bo haino. O manwi khwnwi obo hai biyal ni jorao manwi. Yango tabukbo twrwk twrwk baglai tongmani chwng nugwi mankha. Tini phai sok paijak Tribal Engineer Society ni tang okra rok. Tei phai sok paijak Engineer Jibon Debbarma, o society ni eba o motha ni General Secretary phai sok paijak obo hai kheno ONGC ni tang okra rok. Chwng mankha hwnkhe borok bai bo twrwk twrwk kok sanani chaitoknai, ayangni mangpili norokno phunuknai, mangpili tisanai kono ayangni mangpili phunuknani bagwi twrwk twrwk watwini bising bisingno pairajak kha rwnairokno, biyalo kwlaijak lukurokno twrwk twrwk rwui. Ang mankha hwnkhe kok sanai. Tribal Engineer Society ni tang okra rok bai tei swkangwi thangnai ayango phasing. Nugwi mankha bo hai kheno uram uram no, khoroksa bukhukjwk ang kisa bathagra di. Bumung tamo nini nana? Kilnwala Debbarma. Para khe? Korbong para. Korbong. Tamo mankha tini oro? Iko bairok mai khe norok rwkha ta chwngno. Chwng ya bo oro tribal Tiprasa rok ni kaisa engineer motha tongo, tei ONGC borok miliwi rwkha ta. Bahai ma tongkha borok manwi tini? Hamjak kha bwla, norok bo hamari manthu. Chwngno hamari ri tongma ba. Bahai biyal wngkha obo aswk din kolma lockdown tongmani bondo. Biyal khlai no ma tongjakha, khe no kisa misa rwkhe abono chai tongjakha ta chwngbo. Khe tabuk ration bo phaikha. Khe ration mairung bo naha obo khai chai tongjakha. Aswk biyal wngliya. Tabuk sorkar bo rwi tongo, bui obo hai motha bo rwi tongo. Bai sabo sabo mankha nini para o? Chini para o mankha, khini no jwnwi no. Chukya rok mankha? Je chukya rok mankha. Khe to phano baksa mansuk bai ya khuba kha hamya khai wngo ta. Aw, belai belai khe hambai nono bo. Ang haino hai mankha hwnkhe kok sanani chaitoknai Tribal Engineer Society ni General Secretary mwchang Jibon Debbarma bai. Dada no belai belai khe hambai ma rwo chini khorang ni bwkhak twi uram uram no norok bising bising kami rogo gari paiya himwi thanglaiwi manwi khwnwi twlanglai norok rwi tongmani mangpili kasai phaikha. Haste gwnangwi norokni mothano bororok hambai yapharwi tongwi tongo. Norokno kha kuphur bai khe hamjagwi tongwi tongo. Tini bo haino hai Champabari tei Champaknagar amchai norok phai sokphaimani nukha. ONGC ni atang okra rokbo tongo. Bwswk family no target khaikha tei jehetu nwng mothani general secretary ba ang kisa report manani nangnai tini se jora tei bwswk family no yapharjakha, bwswk tei target tongkho, tamo tamo yapharjakha, wansukmung bahai abo kisa sai khna. Acha, hwnkhe puila no hote sai khna riwano, chwng Tribal Engineer Society ni own fund bai chwng more than 3rd April ni hoite more than 1000 bakha. Aboni ulo chwng 7 April rogo chwng ONGC no ekta project submit khaikha, je jaga atta project o near about 8000 borokno rinani bagwi ekta plan tongmani. Tabuk apatot borok 5000 borokno rina bagwi 5 numbers project sanction khaikha. Aboni no tini puila start khai tongo. Tini chwng o jaga, tini ni date o chwng 600 distribution khaijaknai various place o. Hingke chwng tabuk Kasidas Para o Champaknagar BC bai Champabari BC ni 110 family no rijaknai. Hingke tei bibhinno jaga bo abo hai problem cholo. Total tini 600 numbers tini distribution khaijaknai. Hingke mo belai chwng hambai ma rio chini o program no, chini o proposal no ONGC rok CSR no hoite approval rima bagwi belai hambai. Chwng tini o jaga tabuk more than, near about 5000 borokno chwng mono chubachu ri mano. O jaga main je material hingka hingkai 10 kg mairung, hingkai 2 kg alu, 1 kg dal, hingkai 1 kg som, hingkai te 400 gram chini wngko berma, hingkai te mask kainwi khai te 400 wngko chaita Dettol sabon khai rijaknai. Hingkai belai hambai ma rio chwng tini ONGC ni hoite o chubachu manwi no chwng tini aswk kwbangmani o nangkukmani wngko manwi khwnwi tini chwng o jaga tini ri mano. Otherwise tini mo aswk kwbang khai rinani chwng possible wnglak khamo. Hingkai oboni logi logi norokni motha to samung khlai tongo. Government ni bwkhaktwi sufficient rwjagwi da tong, bahai norok rok bising bising rogo thangwi lukurok bai kok sao malaio. Mada man manya government ni help rok bahai norokni report o kasai phaikha? Na, government ni hoite bo to chwngbo khanai tongo, jotono borok bo extend as much as possible extend khai tongo, kintu hoito baksa jaga sogwi ya khuna, o jaga no chini bibhinno NGO ba local ni club ba local ni je employee officer je solid, je financial solid support gwnang borok rok chubachu agugwi phaina nango, jate chini o area ni joto borok no jate mai mwchaya tongya jat khai, otherwise abo problem solve khainani even government ni pokhe possible ya. Chwng hai NGO, bibhinno company ba bibhinno local club, bibhinno civil society rok aguk phaikhaino o matter no chwng tini tackle khai mannai. Hingke side by side chwng aboni logi bo chini je local je borok no awareness belai khaitai. Chwng o COVID-19 pandemic je wng tongmani period o chwng mask ma porinai ba bibhinno je government ni je raida no chwng abo follow ma khainai, otherwise chini oro bo onek situation hamya wngwi thanani chance tongo. Ani bagwi chwng advance precaution nanani bagwi ready ma tonglainai. Hoite chini oro tabuk bo kaibrwi khorokbrwi positive manjakha, future o tabuk wngmano. Hingke chini para amchaio chwng abono awareness tabuk khainani thangnani o jaga bo chwng stress ma rilainai. O mairung maikham bakthani bakmani logi logi o. Tripura ni bising chini norok obo hai khe chubai tongo, phataro kwbangma Tiprasa kwchajak tongwi tongo, norok thani bo phone rok phaina ba communication rok khlai horna. Borokno chubachu rohornani bagwi, rwnani bagwi mothani bwkhaktwi norokni kuno wansukmung rok tong bwsakni jora tongo? Chini tabuk sak jora chwng tabuk khnakha, chini or jaga state government ni hoite bo tribal welfare department initiative nai tong hinwi belai hambai ma rio. Aboni logi logi chwng chini thani tabo jodi nangkha hwnkhe chwng tribal engineer society ni hoite bo chwng chai tongnai, chwng bwswk khaiman, chwng o tribal engineer society ni hoite chwng own fund bai ne dona 1000 borokno rikha. Aboni pore chwng other association ni project ni tabuk ONGC ni help nakha. Further chwng tabo collection khai tongo, jodi nang hwnkhe phatani borokno phano chubanani jora phaikha hwnkhe ba chwng chubanani ready tongo. Aw, belai belai khe hambai norok khwnai man khwna. Borok hasteni bororokno simi ya, phatar hasteni biyalo kwlaijak lukurokno bo chubachu khlainani bagwi bwskang jorarok wansuknai. Obo hai kheno khatungwi tongo hasteni lukurok Tribal Engineer Society Tripura Mothano borok. Oboni sai swkangbo kwbangma kamirogo thangwi, kwbangma amchairogo thangwi borokni chubachu yaphar tongmani bagwi, chubachu yapharjak bai kha tabuk, twrwk twrwk borok tei kaisa amchaio, tei kaisa location o thangnani bagwi tabuk tiyar wnglaijak. Phiyaba tabuk sajak tei je koktwma Tripura o total four positive case phaimani bisingo khoroknwi borok nogo kiphilkha hamsogwi, tei borok tabukbo quarantine o tongwi tongo. Miyani salo haino hai kwtal khe tei khoroknwi BSF jawan ni bwsago corona virus manjakmani chwng koktwma mankha tei nukha. Tei obo hai kheno hasteni montri okra Biplab Kumar Deb bo saklaimani norok nugwi mankhana. Tei obo hai kheno Dollai Hangkorni je hospital rogo sub division tei district hospital ni doctor nurse rokno bo kisachwk lukurokno borokno quarantine o rohorjakmani abo hai mangpili rok bo kasai phaimani nukha. Tei obo hai kheno dal bidal amchai chwng thangwi sogwi nai lukurokni mangpili no norokno phunuknani bagwi norok choyawi naitongdi Chini Khorang. Chini Khorang naitongnai joto tabuk tei bukhuk song chwng o jora o phai sokphaijak Kasidas kami o. Tini oro Champaknagar tei Champabari kainwi village committee ni 110, 110 poribar no chwng yapharjakmani nugwi mankha Tribal Engineer Society tei ONGC ni chubachu bai. Ani bwskango tabuk tongo Sir Romesh Debbarma, ONGC ni ST, SC Welfare ni chairman. Sir no bono swngnani muchungo norok ONGC ni bwsak twi obo hai khe wngya wngya phano salba saldok chawi mano, 10 kg mairung, thok 1 liter, alu rok, different atta noita item nugwi mankha. Bahai khe obo hai khe yapharnani uansukmung phaikha khe proposal da kha tei bwskangni jora rogo lukurokno chubanani bagwi bahai uansukmung phaikha. Puila ang ONGC tai chini SC ST Association ni wngwi ang Chini Khorang no belai khe hambai ma rwo, norok chini o Kasidas para o chwng ONGC ni wngwi je kisa manwi chamung, o je COVID-19 lockdown period o chwng manwi bagmani, o panda o norok oro sokaimani bagwi norok belai khe hambai. Chwng omo hai khe uansukmani hai khe hai se chwng omo simi ya chwng puila ONGC complex o bo chwng chamung packet bakha. Hwnkhe omo hai hwnkhe food grains jeta nini mairum, maikha ba thok rok, omtwi rok bo bakha. Aboni pore chwng Brojendra Nagar colony, ONGC ni ADB area hwnjago abo, Agartala Dum area, aro bo chwng 200 family no bagwi kha. Hwnkhe omo hwnkhe chwng abo chwng office o chwng association ebong collective ONGC ni joto nijera arrange khai khaimani. Hwnkhe tini ni je omo onusthan hwnkhe ONGC CSR fund theke omo provide khlaijakmani, arrange khlai chwng khaimani. Chwng omo hai project chini Tribal Engineer Society borok ni yago yaphar rwjakha omono naikolnani bagwi. Karon wngkha borok ONGC bai onek din dhora jointly onek samung khlaijak. Aboni bagwi bono readymade hisabai chwng bono yago naharkha. Borokni through theke chwng puila atta project, aboni pore bo tai tinta project bo rwjakha, abo borokni ya, borokni yago ya, abo other than Engineer Society, abo SC ST Officer Forum, ebong abo hai tinta tai project bo joma rwjak tongo. Karon wngkha, tabuk chini o je hao Tripura rajyo o bikhra khangra kwbangma tongo, machaya manwngya o je lockdown period ni o machaya manwngya wng tongkha. Hwnkhe ONGC bo aboni bagwi uansugo, chwng jotono uansugo, collective rok bo uansugwi chwng management no koikha je chini Tripura rajyo o, bishes khlai chini operational area, ONGC operational area o puila swkang rwi mangra khe chao, hwnkhe aboni bade bo chwng ONGC operational baire bo thangwi chwng khainai hinwi chwng yago najak, jemon chini puila atta project, atta project ni bisingo chwng tabuk Mandai block, tei chini Belbari block, Jampuijala block, tei Boxanagar block, Pila block, tei Sonamura block, abo hai Udaipur, Kakraban block. Omo hai khe aboni bade bo chwng chini Mungiakami block, khe Damchhara block, khe Laljuri block. Omorokbo chini yago nahajak tongo. Karon wngkha chwng sudu ONGC operational area ni bising machaya manwngya hai amtwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng operational area ni baire o thangwi khlainani bagwi chwng project tukojak. Abo bebakno ONGC chini Engineer Society no yapharjak o project, hwnkhe aboni bisingo chwng apatoto pasta project already approved, abo tini puila chengjago, jahate o period o machaya manwngya wng tongkha, chwng bongno kisisa phano chwng chubanani chwng chai tongmani omo bebostha. Hwnkhe omo karon wngkha hwnkhe chini bororok ba not only chini bororok, joto Tripura rajyoni basi kwrwirok machaya manwngya biyal khlai tongkha. Lockdown o kutuli se maya. Hwnkhe aboni ekta chanani bebostha khlainani abo uansugwi chwng ekta chotto ekta chini process tata. Chwng omo khlailaimani ONGC ni torof theke. Aboni bagwi oro phaijak, chini asset manager bo phaijak, asset sub manager, surface manager, joto high official jotono phaijak, hwnkhe chini aboni bade bo chini collective, chwng SC ST association, chini STU tongo, hwnkhe employees union tongo, OBC ni collective se joto member chini oro kuthumjak, onusthano jotono phaijak, karon omo ekta mohat prochesta, jodio chwng kisisa chwng yapharmani o bisingtwi chwng uansugo, kisisa phano upokar wngthung chini borok, aboni bagwi chwng bo onusthano phaimani. Hwnkhe chwng teibo koina muchungo, o lockdown period o ba o COVID-19 o chwng hari rwna hwnkha hwnkhe chwng mask obosoi no chwng joto kanna nangnai, rukutu phano phanwi tongna nangnai bukhugo, chwng phatani ongkhorkha hwnkhe no omono chwng bebohar ma khainai. Hwnkhe nokni area o bo chwng jara phatarni nok gana ginini borok bai kok salaina wngphuru bo chwng mask bebohar khlai no chwng kok rok ma sanai. Hwnkhe chwng phatarni phaikhe yak sunani o ahibwi ma khainai. Hwnkhe chwng agini hai handshake rok khlainai chini kuno o kwrwi, karon abo wngkha suase rok. Hwnkhe hama twi o rok jehetu sori rwo. Chwng aboni bagwi chwng je government ni je distance maintain khlainani ba social distance maintain khlainani je instruction rwmani abo hai chwng jaga jaga sai bo tongo. Hwnkhe omo hai je government ni instruction no chwng follow khlainani wngthung. Jotono no ang koyo, ani association ni torof theke, tai ONGC ni torof theke, chwng bazaro thangwi bo manwi paikhe ba maikhwtwng rok paikhe abo kaham khe poriskar porichonno narwgwi chwng maintain khlainai, abono nogo sitoknai uchit. Jahate o rog keboni thani soriya wngnani bagwi. Hwnkhe abo bade o chini phataro porinai, chakri khlainai onek borok tongo. Hwnkhe nini family ni borok hoito phatarni phaikha. Hwnkhe bo quarantine ba abo hai nogo kuno ekta bebosta khlainai, bo separate khe khlainai tongnani uchit. O rogno khlainani protihot khlainani uchit. Karon omo wngkha solo bo baireni thekeno bises khlai phaio, karon Tripura rajyo omoni kuno origin omo bo kwrwi, baireni no phainai chini oro solo tongo. Jodio chini oro tabuk Tripura rajyo charjon chwng nukha, puila je duijon rogi manjakmani borok hamwi nai nogo kiphilkha. Hwnkhe miya khwnamani tai duijon BSF rok manjak phikha hwnwi nai khwnao. Abo bebakno phatarni source bai abo manjak. Tripurani origin kuno o rogni source kwrwi. Karon aboni bagwi chwng phatarni borok phaimani chwng sabdhan obolombon khlaina nangnai. Omo ani koimung. Belai khe hambai, belai khe nangmani kok chini hasteni lukurokni bagwi sai khna rwkha, kisaswk nangmani dagimung phuru rwkha Sir Ramesh bini twi. Tei obo hai kheno norok sai mano chwng o jorao Kasidas kami o phai sok bai. Total kainwi village committee ni 110 poribar no yapharjakha chubachu, Tribal Engineer Society tei ONGC ni bwkhaktwi. Ang mankha khe tei kisa borokni bai kok sanai. Bono Hindi bai sadi. Okay, okay. तो आप कितना टारगेट ले चुके हैं ONGC की तरफ से? देखिए, मैं आज कितना फैमिली को दे रहा है ये रिलीफ? हाँ, मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली ONGC ने त्रिपुरा में जो काम कर रही है ONGC, ONGC survive करती है त्रिपुरा में गैस निकाल कर। इस गैस का एक पोर्शन हम रॉयल्टी के रूप में तो ONGC Tripura state को देती देती है। उसके अलावा इस बार ONGC ने जो कि समस्या हमारे सबके सामने आई है, पूरे देश के सामने आई है, ONGC भी इसमें पूरा बढ़ चढ़ के भाग ले रहा है। ONGC ने अपनी तरफ से 300 करोड़ रुपया प्रधानमंत्री केयर फंड में दिया है और उसके अलावा जितने ONGC के एम्प्लॉई हैं, सबने अपने 2-2 दिन की सैलरी उसमें दी है, जो कि लगभग 16 करोड़ रुपया आती है। तो ONGC 316 करोड़ रुपया दिया है। उसके अलावा जहाँ जहाँ ONGC कर रही है, ONGC उन क्षेत्रों में भी काम कर रही है। त्रिपुरा के अंदर ONGC इतने सालों से काम कर रही है और जिस हिसाब से ONGC को सहयोग मिल रहा है लोगों से, त्रिपुरा के लोगों को, ONGC उनकी बहुत आभारी है। और ONGC अपनी एक जिम्मेदारी समझते हुए, एक corporate social responsibility समझते हुए हमने डिफरेंट NGOs को इन करा है और उन डिफरेंट NGOs की तरफ से हम लगभग हर जगह जा करके किसी जगह 500 परिवार, किसी जगह 1000 परिवार, जैसे हमको पंचायत की तरफ से, ब्लॉक की तरफ से, ग्राम प्रधानों की तरफ से मिलता है, उतने लोगों को हम कवर कर रहे हैं। हमारा टारगेट लगभग 11,000 और उसके ऊपर और ज़रूरत पड़ेगी तो हम और करेंगे। ONGC चारों तरफ ये काम कर रही है। तो जहाँ जहाँ हमारे ऑपरेशनल एरिया हैं, जैसे कि मुझसे पहले रमेश देवबर्मा जी ने बताया है कि हम सोनामुरा में करने वाले हैं, बारामुरा में करने वाले हैं, हम कोनाबन में करने वाले हैं, हम रोखिया में करने वाले हैं, हम सुंदरबाड़ी में करने वाले हैं, हमारे जितना एरिया है काकराबन की तरफ करने वाले हैं। उसके अलावा भी हमारे पास different district magistrate, एसडीएम्स की तरफ से रिक्वायरमेंट आती है और हम उसको फुलफिल कर रहे हैं। हमने ऐसे ही जैसे धलाई डिस्ट्रिक्ट है, धलाई डिस्ट्रिक्ट में हम लोगों ने हॉस्पिटल्स को एक वेंटिलेटर भी दिया है और उसके अलावा पर एमएलए हमने एक अमाउंट भी दिया है उनके रिक्वायरमेंट पे, अराउंड 56 लैक्स के लगभग हम वहाँ दे चुके हैं। ऐसे ही हमारा है कि जो हमारे पास प्रपोजल आता है उसको हम दे रहे हैं। हम लोग जो अन्न है, अनाज है, उसके अलावा हम लोग मास्क भी दे रहे हैं, ताकि, क्योंकि ये ऐसा लगता नहीं कि बहुत जल्दी समाप्त होगा, तो फ्यूचर को देखते हुए हम लोग ये कर रहे हैं। और ओएनजीसी कमिटेड है त्रिपुरा के डेवलपमेंट के लिए, और जब जब जरूरत पड़ेगी ओएनजीसी आप लोगों के साथ खड़ी है। हाँ, वो तो ठीक है, जब जब जरूरत पड़ेगी आप लोग नीडी फैमिली को ये सब रिलीफ दे रहा है। मगर एक रिक्वायरमेंट भी डिमांड आ रहा है, जो बाहर त्रिपुरा का लोग फंसे हुए थे, वो लोग भी अभी पैसा नहीं है घर में आने के लिए, तो उन लोगों को हेल्प करने के लिए कोई सोच है, कोई डिस्कशन होता तो आप हेल्प कर नहीं, नहीं, देखिए, ओएनजीसी अपनी corporate social responsibility मानती है। अगर त्रिपुरा सरकार की तरफ से ऐसी कोई मदद हमारे पास आती है, तो हम लोग ऐसा नहीं कि उस पर विचार नहीं करेंगे। ओएनजीसी उस पर विचार करेगी और ओएनजीसी के खुद के ऑफिसर्स, यहाँ आपके घरों में बिजली आ रही है, जो गैस आ रही है, ओएनजीसी के ऑफिसर लगातार इस काम में लगे हुए हैं और हमारे ऑफिसर जो प्लांट्स पे हैं, ड्रिलिंग रिग पे हैं, ये भी 50 दिन से ऊपर हो गए हैं, जबकि ये हर 14 दिन के बाद घर जाते थे। तो हमारे ऑफिसर्स भी वहाँ कटिबद्ध हैं, काम कर रहे हैं और गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई भी प्रपोजल हमारे पास आता है तो ओएनजीसी कायदे कानून के अंदर रह करके पूरा उस पर विचार करेगी। आपका शुभ नाम और मैं एसएस मयाल हूँ और मैं जो ऑफिसर्स की जो एसोसिएशन है उसका प्रेसिडेंट हूँ। Thik. Norok khnai mankha ONGC ni dal bidal kuchuk adorok chwng bai kok saka, borokno chwng jeswk mansak sanani chaitok thang tei kuchuk kok sanai, Kokborok bai no salai sir no hambai ma rwo, khoroksa tei khoroksa chwng Tiprasa malai kha srai srai kok salainai. Puila no sir ni sinimung tei designation ang sinilai. Khulumkha, ang Birchandra Debbarma, ONGC Employees Union ni General Secretary. Tabuk obo hai khe kwrwi ya borok goribi, actually borok nangkugwi tongmani bagwi obo hai poristiti ni sikar. Obo hai borokno chubachu khlaimani, sak baithang, sak baithang oro attend khlaimani bobo hai feeling. Ang puila no chini khorang no belai khe kha bai hambai ma rwo. Tamni hwnkhe omo hai jorao chwng chini borok Tripura hani joto borokno kok sanani, kok sakhainani jora rwma bagwi. Actually chwng kwrwi hwnwi ya, tamo hai o period rogo chama nungmani je obab wngmani, obo je corona virus je pandemic, oboni bagwi se obo wng tongo. O rang gwnang phano, ri gwnang phano mase omo hai wng tongo. Tamni hwnkhe chwng social distance maintain khai khe phataro ongkhor maya. Chwng je earn khaimani, je rang tong phano bazaro bo thik khe thang maya. Kisa kisa maintain khaina nangma bagwi chwng omo hai chana nungnani available wngya. O jorao chwng je chini ONGC department hoite collective tai chwng union initiative nalai je o project no chwng khlai lai. Tini o Kasidas para o phaiwi chini oro ni je lukurokno chwng kisa chubachu rwna bagwi ang sak sakno belai khe tongthokjago. Abo hai khe chwng tei kwbangma jaga bo thangnai. Tai chini khorang je omo hai kheno tei chwng sara tei ono ja borok rok bo chuba mano chwng nugwi tongo chini Khorang channel ni bisingtwi. Aboni bagwi ang tei waisa haino hai hambai ma rwo chini Khorang channel. Bobo hai koimung tongnai tei alka NGOs rok, civil society, non political organization kwbangma tongo Tripura haste, borok obo hai khe chubachu o ongkhornani bagwi bobo hai nini bwkhak twi koimung. Belai nangmani kok, jemon chwng social distance maintain khai borokno chubamani tai chubai tongo, abo haino onnanno organization borok tei NGO rokbo chubai tongo hwnwi khwnai tongo. Aroni bisingo kisa kisa khetro chwng social distance kaham khe mani mani nukjakya. Tamni hwnkhe chwng jephuru abo hai distribution khaio, kisa somoini short, hoito ba organize khaimani oro kisa bul rok tongna. Aboni bagwi chwng maximum maya phano minimum phano chwng social distance prothom maintain ma khainai. Ar aroni bisingo je kobongmani hwnkhe chini hani joto borok social distance khaimani bisingtwi mask to ma thupnai. Tamoni hwnkhe mask ni thumani bisingtwi no chwng o rogni haite bachwi mano. Je virus effect wngnani hwnkhe je hama twi tei khuk twi twi abo solomani bisi nukjago, tamo hwnkhe je jaga khuktwi nango ba aro yak nang hwnkhe yak nang hwnkhe bukhugo habo, bukhugo habo pore chini phusphus aro habwi chini khuktwi je abono gono khaiwi si obo affected wngo hwnwi chwng doctor bai jephuru kok salai phuru obo sai mano. Aboni bagwi chwng mask thubui o rogni haite bachina bagwi chwng jotono ma chai tongnai. Abo hai kheno chwng tabuk sak sakno omo hai khe ma uansuknai, ani sago kwrwi tai bakini sago jotono aro tongo. Hwnkhe aboni haite bachina bagwi ang puila ani no safeguard mana hwnwi. Abono ang joto lukurokno kobogo mask jekha phano thubdi, abo pore nijeno bacharidi, nijeni bachi hwnkhe chwng desh bachiri manai, desh bachi khe chwng somaj bachi manai, abo hai kheno mask thubna bagwi ang lukurokno khabai kobo. Tabuk o chubachuni phataro tei kisa swngmung hwnkhe phatar hasteo kwbangma Tiprasarok alka dophani borokno khopkang hwnkhe around 1 lakh ni kwbang phataro kwchaljak, borok rang puisa kwrwini bagwi phai manya, government bo borokno bus rohoya, train rohoya. Pass rw manya kho tabuk, pass ni bagwi tei apply khainani bagwi government saklai gano. Borokno chubachu biyang twi rwjak khe chano lukurok da borokno chuba hoinai na norok ONGC ba Tripura Tribal Engineer Society sabo chubanani bagwi swkangwi phaikhe borok tini kiphilwi mano bahai mano. Abo bo belai nangmani kokno. Belai khe chwng saimano je phataro kaisa kaisa borok communication khaimaya amo hai rokbo chwng khanai tongo. Kintu chwng amo hai khe direct chwng chini organization hai te to chwng chubai maya. Amo hai khe jodi chini organization o jodi requirement ni bagwi rwjak hwnkhe chwng chini asset tai management bai achuk lai chwng aboni chubanani bagwi chaituknai. Hwnkhe aboni bagwi abo to chwng direct khaimaya phano jodi NGO rok phano phaikha hwnkhe chwng NGO rok bai achugwi bwskango tamo khlaiman abo uansugwi nai. Belai belai khe hambai. Chwng jeswk mansak dal bidal tang okra ONGC ni tangphangrok bai kok sawi saimanani chaitok kha, saimanani nai kha. Bwskangni je problem tongmarok, bwskangni je kebengmung tongmarok aborokno bai khe solve khaijaknai kwbangma lukurok phatar hasteo kwchajak around 1 lakh ni kwbang borok haste gwnangwi machaya manangya, goribni bagwi ya, kwrwini bagwi ya, kaisani bagwi no je chwng poristitini sikar, chwng jwngjalo kwchajak, tang tong phano manwi khwnwi manthokya, abo hai jora phai sokpaimani chwng nugwi mankha. Tini horo wngya wngya phano kainwi village committee ni 110 poribar no je jwngjalo kwchajak lukurokno mairung, som, berma, alu, thok, tei mask rok bakjakmani rok chwng nugwi mankha. Obo hai kheno borok teibo amchaio thang sogwinai, teibo village committee o thang sogwinai. A mangpili rok bo norokno choyawi phunuknai, mangpili tisanai Surojit Rupni tei Rothini logi ang Ranjit chini khorang. लेके चलो सोच नहीं, अभी शुरुआत करो, होगा कल सही। देख भाई, एक फाइट, एक राय दूंगा, चल वही। पल में ही जी ले कल नहीं, सपने पुकारे, चल वही। एक नई रोशनी से रूबरू होना है, आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है। शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है, यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज़ है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज़ है। ICFAI University, Tripura.